بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. الأصدقاء الأحبة، imddukal, tanmmirt-nnun, ha-yaɣ daɣ nucka-d s ammas n umnid-ad n larqam lli d-ntgga ɣ ussan n ssebt d lḥedd ɣ ammas n unbdu, ɣ ammas n ṣṣif. Acku azmz-a, ɣmklli s nttini a imsfid ɛzzanin, azmz-ad ur tḥtajja ma ur nttini. Bnadm ar ittiri ɣir imikk n lxaṭr, imikk n usunfu, imikk n lfujuj, bnadm ar ittiri ɣir imikk n tfwwij, ma f a ittfwwaj f ammas n ugayyu-ns. Bnadm ur kullu iẓḍar, ur kullu iẓḍar, niɣ ɣ uzmz-ad icbukatan mqqurnin, niɣ d uhu? الله أعلم. Kul yan d ammas, niɣ n uswingm-ns. Ar iyi-d-issktay wawal-ad zund ukan yan urgaz. Nniɣ-t nit ussan-ad, yan urgaz yuṣṣa tarwa-ns, yuṣṣa tarwa-ns. Inna-yasn: ixd-iwi Ṛebbi lmamat-inu. Inna-yasn: a ssizwarn ṣṣenduq, ayen gis ur tgim. Gat gis kra yaḍni. Gat gis kra yaḍni. Xelleṣat as iɣrad-ns, tgim gis kra yaḍni, ayen gis ur tgim, ḥma a ssizwarn ṣṣenduq. Awa, izri ma izrin, immet urgaz-lli, asin d-tderrit lluṣit, ar tllin ma ra yili ɣ ammas lli la izwarn, ma ra gis yili ɣ ṣṣenduq, s leḥsab n lluṣit n lwalid-nsn. Laḥ ma d-ttafan walu. Ar ttzayadn lflus, ar ttzayadn, ar ttzayadn, alliḥ lkmn zund ix nna ddit n bnadm. Mmaqqarn d yan urgaz dars ma d-ittggan tẓa tarwa dars illan. Maca lemɛict-ns ila dars ɣir yan uɣyul, d yat tzikrt lli s a ittgud aɣyul, d ammas n yan ugelzim lli s a izeddem, lli s a d-izeddem ikeccuḍn, ar tn-izzenza. Ɣad dars illan, nnan-as mddn: a wddi, ha ma illan, ha ma illan. Ɛla Ṛebbi, ḥ tẓḍart ad tgnt ɣ ammas n lqbr ɣir yan ḍiyyḍ, ka gis tgnt, iḥ iffu lḥal, hati iɣrad-nk. Ɣnck nna trit. Fiɛlan, sgutn-as iɣrad ɣnck lli s ra iɛic tudrt-ns kullu, tbark Allah. Inna-yasn: waxxa. Is ɣikan a gis llan, ihenna lḥal. Yan ḍiyyḍ, ihenna lḥal. Awa iddu, imun didsn. Skcmn s ammas n ṣṣenduq, igun gis. Zik ṣṣbaḥ ar tqqln mddn-lli, iffu lḥal, ackin-d bac ad d-ssfuɣn argaz, ad n-gin bwatsn ad t-in-ḥsn. Ɣiklli t-id-ḍin ɣ ammas n ṣṣenduq, iduhda. Ur sul issn ma iskar ula ma ḥ illa. Iduhda. Qqln sis aylliḥ d-iṭṭuggḍ, ɣir iṭṭuggḍ igellin, iskr ɣmkad d ɣmkad, irur. Ar ittazzal. Tabɛan-t s tizzla. Wa ackid mat, ackid, ackid, والله يهديك, ackid, hak wa tiɣrad-nk. Tazzal, ar ittazzal, tazzaln ula ntnin. Ran ad as-fin tiɣrad-nsn. Ran ad as-fin tiɣrad-nsn. Awa aylliɣ n-ibdd igellin, bddn fell-as, nnan-as: Allah a wddi. Wah, hat ur k-nra i walu. Ɣilli dik nskr kan ra t-nssufu. Tiɣrad-nk hatnti, bismillah. Inna-yasn: ur riɣ walu. Inna-yasn: ɛla Ṛebbi ur riɣ walu. Han ḍiyyḍ-ad kullu uckan-d sri yan sin lmalak, ar iyi-saqsan mani d sik ikka uɣyul, ma lflus s t-id-tesɣit, ma d ak-ikfan lflus, is gan lḥalal niɣ d lḥaram, mani sis tekkat, yak ur a t-tekkit, yak ur a fell-as tɛaddat, is a ictta, is a ictta ɣ ammas n luqt-ns, amma tizikrt-ad lli s a t-id-tgutt, ma ḥ t-id-tufit, timmi ta tga, ma d ak-t-id-yiwin, yak ur a sis tkrft bnadm, yak ur a sis tkrft kra. Amma agelzim-ad, ma sis tskart, man tagant s a tfttut, ma d ak-ifan ladn, mani ḥ ad itzdn tikccuḍn, izdn-itn win ka d gan igr-nk kaya niɣ d uhu, is tumẓt ladn dari d bab-ns? Inna-yas: ar iyi-saqsan, mqqar d ɣ ammas n lksut-inu, ma s t-sɣiḥ, ma ḥ ufiḥ lflus, ar iyi-saqsan, inna-yas: zɣ ma ḥ iyi-n-tgam ḥ ṣṣenduq aylliɣ iffu lḥal. Ar iyi-saqsan ḥ ammas n ɣaylli igan winu. Ma sis skarḥ d mani d-ikka. Agelzim, d uɣyul, d ammas n tzikrt. Nnan-as: ihenna lḥal, awa ɣams iɣrad. Inna-yasn: ur riḥ kra n tiɣrad. Ur riḥ, inna-yasn, kra n tiɣrad, qaddant-iyi tiɣawsiwin lli dari llant, iqadda ɣnck ad lli gaḥ. Xtad illa gis lmeɛna, u lmeɛna imsfid ɛzzanin. Wahli, wahli ma gis illan. Ẓrit argaz. Ẓrit ɣir ɣaylli dars illan, mck inna-ak mn tdggwat ar tsaqsan. Nḍalb i Ṛebbi tabaraka wa taɛala a-s-nn iskr afulki. A-s-nn iskr Ṛebbi, a-s-nn iskr Ṛebbi lxir. Amma ɣmklli s ttinint cqqant ukan. Yak. Cqqant ukan d ur mgaddan mddn. Ɣiklli s as inna yan uneḍḍam. Inna-yas Ṛebbi lli ixlqn ddunit-ad, ibḍa-d gis mddn. Acku Ɛumar Lḥanafiya, inna-yas Ṛebbi lli ixlqn ddunit-ad, ibḍa-d gis mddn. Illa ma iga d ammas ufunas, kra f izri icc-it. Illa ma iga d ufunas, kra f izri icc-it. Illa ma iga d uɣrda, kra f izri akurnt. Illa ma iga d uɣezdaw, ntta ar ka ttaɣn. Illa ma iga d iẓnukkaḍ awn uziyyntn. Illa ma iga d lbaz ar issarax waffatn. Irḥem Ṛebbi aneḍḍam-ad lli aḥ d-innan imikk ad nenḍem, ad t-igan d ammas n Ɛumara niɣ Lḥanafi. Ukan ix ur tad uckiɣ s ammas n larqam. Ur gis bas. Ad awen-nini mas ddma-yad lli nskar, ar awen-t-nskar ad tfujm f ixfawen-nnun. Rad ɣreḥ ɣilad larqam mn 1 ar 15. Raqm 1 ar ax-ittini mrra mrra, tikklt ar tayaḍ yaḍnin a bu waḥd, ad tggat afus-nk ɣ ammas n lmjib, tṣddqt, tẓurt. Tstannat ixf-nk. Tikklt ar tayaḍ, mrra mrra, ar tggat afus ɣ ammas n lmjib-nk, tasid, tṣddq imik, tẓurt. Inna mu tufid ad tẓurt ṣilat rraḥim. Hati ɣin aḥ illa usafar-nk. Raqm 2 inna-yak, yan zzeɣ dark, ḥ imddukkal-nk, niɣ d leḥbab-nk, niɣ d ḥ tawja-nk, ar itsutul izin si lqndil. Akka da ittini 2. Yan zzeɣ darun, zzeɣ lfamila, niɣ d imddukkal-nk, niɣ d leḥbab-nk, ar itsutul izin si lqndil, amma kiyyin ak iḥfḍ Ṛebbi. Raqm 3 inna-yak, imalas-ad kullu, inna f tgit afus, ra ifettu s jjhd n Ṛebbi tabaraka wa taɛala. Imalas-ad kullu ya bu tlata, inna f tgit afus ra ifettu s jjhd n Ṛebbi tabaraka wa taɛala. Raqm 4 inna-yak, a gik ur iɣama lḥal. A bu rebɛa, a gik ur iɣama lḥal. Ajj i lamr i Ṛebbi. Tfejjijt, trẓmt i lhemm. A gik ur iɣama lḥal. Ajj i lamr i Ṛebbi tabaraka wa taɛala. Fjjij awa, trẓmt i lhemm a bu rebɛa. 5 inna-yak, ḥawel. Ḥawel a bedda tɣimi lɛalaqa-nnun, tiddukla-nnun, ɣikad nit d uggar. Maɣ a bu xemsa? A bedda tɣama lɛalaqa-nnun, tiddukla-nnun, ɣmkad nit lli tga, bark Llah. Raqm 6 ar ax-ittini, leflus ur bedda llan. A bu setta, leflus ur bedda llan. Mac tssnt nit, bark Llah, is dark illa ma yufn leflus. A bu setta, leflus ur bedda llan, mac tssnt is dark illa ma yufn leflus. Raqm 7 ar ax-ittini, rẓm nit allen-nk. Rẓm nit allen-nk, squrr-itent-id nit a bu sebɛa. Hati ɣilad ad tra luqt ad trẓmt allen-nk. Ɣilad ad tra luqt ad trẓmt allen-nk a bu sebɛa. Squrr-itent-id nit, rẓm nit allen-nk a bu sebɛa. Raqm 8 inna-yak, amẓ lmes'uliya-nni ak ittawkfan. Hati tẓḍart-as, ra stt tjjḥt. Lmes'uliya-nni ak ittawkfan, amẓ-tt nit s lfaraḥ, amẓ-tt. Hati ra stt tjjḥt, ax d-inna Ṛebbi. Raqm 9 inna-yak, kullu ma trit ira-k. Kullu ma d ur trit ur k ira. Kullu ma trit a bu tesɛud, han ḥtta ntta ira-k. Kullu ma d ur trit, han ḥtta ntta ur k ira. 10 inna-yaneɣ, ayyur-an lgeddam, rad ilint ḥ ammas n tudert-nnek kra n tteɣyirat lli nit trit. Ayyur-ad lgeddam, in ca Llah, Rad ilint ɣ wammas n tudert-nnek kra n tɣyirat lli nit trit. 11, inna-yaɣ ad ur teqqent. Ad ur teqqent, ad ur thewwelt agayyu-nnek. Hati wanna mu tella jedda-s ḥ lmeɛruf zin d kiyyi tella bedda gis. Ad ur teqqent, ad ur thewwelt a bu 11. Hati wanna mu tella jedda-s ḥ lmeɛruf tella bedda gis. Thella ka ḥ jedda-k. Raqm 12, inna-yaɣ, inna-yaɣ raqm 12. Inna-yak izmuẓẓalan lli n bedda teggat ur ak gisen illa bla lxir. Izmuẓẓalan a bu 12 lli n bedda teggat ur ak gis illi abla lxir. Rubbama gan izmuẓẓal n ṣilat rraḥim, gan izmuẓẓal n zziyara n walli iḥtajjan zziyara. Hati illa gisen lxir bezzaf a bu 12, alli ḥ n bedda teggat laqdam-nnek. Raqm 13, inna-yak tayri, tayri uhu, farq-as. Ma ḥedd ḥtta ntta tfarq-ak, tfa-yak ttisaɛ, awa f-as ttisaɛ ula kiyyi. Tayri uhu, kf-as ttisaɛ a bu 13. 14, inna-yak kra n lbiɛ u ccra ad as ur tkecmt. Kra n lbiɛ u ccra ya weddi a bu 14 ad as ur tkecmt. Amma raqm 15 is a ḥ inna aḍu-yaḍ, urr-yaḍ, urr-yaḍ tsurrimt ɣmklli s tin tgamt. Urr-yaḍ tsurrimt lɛalaqat-nnun, surr-yaḍ ɣmklli s tin tkam adlli tgamt. Hati tẓḍarm-as. Ɣnck-ad a ḥ nbdda. Imsfid iɛzzanin, gra-ɣ didun iɣ t inna Sidi Ṛebbi, imal ɣass-ad daɣ ɣ wammas n larqam. Amma tiwuriwin yaḍnin, hati nlla bedda didun. Tanmmirt. Ssalamu ɛlikum.